Quelle est votre saison préférée? L'été, pour sa chaleur et les vacances? Le printemps? Pluie et fleurs font chavirer votre cœur? L'hiver, pour son froid saisissant et la beauté des étendues recouvertes de neige? Ou l'automne, avec ses couleurs rougeoyantes et changeantes qui mettent fin à l'été caniculaire? De nos jours, en Europe, beaucoup de personnes ont un penchant pour le printemps, et c'est un héritage qui nous vient de l'Antiquité gréco-romaine où l'on avait une prédilection pour cette saison florifère. D'ailleurs, beaucoup de leurs divinités sont associées à la nature et aux fleurs. Dans l'Antiquité grecque, par exemple, la rose blanche symbolise Aphrodite, déesse de l'amour, qui, un jour, rencontre le bel Adonis. Elle devient alors folle de désir pour lui et le pourchasse dans les bois en courant pieds nus dans les ronces. Ses pieds blessés se mettent alors à saigner et c'est pour ça que la rose rouge symbolise la passion. Quant à l'iris, cette haute et grosse fleur violette, elle aussi a un lien avec l'Antiquité grecque. Iris est la messagère des dieux et tout particulièrement de la grande colérique et jalouse Héra. Ce n'est pas une divinité majeure, mais elle intervient régulièrement dans les récits, comme par exemple lorsqu'elle décide de sauver la déesse Aphrodite, blessée sur un champ de bataille. Dans l'iconographie, c'est-à-dire les représentations visuelles, on la représente sous la forme d'une gracieuse jeune fille avec des ailes brillantes et de toutes les couleurs, tel un arc-en-ciel. C'est d'ailleurs de là que vient le terme irisé, qui est un adjectif qui indique que quelque chose possède toutes les couleurs de l'arc-en-ciel. En Rome antique et en Grèce, la couronne de fleurs était un élément décoratif important et populaire. D'abord faite de laine et de lierre, on y a ensuite ajouté les fleurs. Mais la légende attribue volontiers cette création à une fleuriste, Glycéra, vers 400 ou 350 avant Jésus-Christ, car son amant l'a peinte portant une couronne de fleurs sur la tête. Entre mythologie et légende, les fleurs sont partout dans l'Antiquité, et les anciens ne se sont pas trompés sur la beauté de la nature, car plus de 2000 ans plus tard, chaque année, on ne cesse de s'émerveiller de ces explosions de couleurs lorsque le printemps revient.